sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Giorgio Armani Acqua di Gio. Acqua di Gio por Homme on Itaalia ühe edukaima moemaja Giorgio Armani lõhn, mis on inspireeritud merest, soojast päikesest ja maast. See on kaasaegne mehelikkuse väljendus, mis kombineerib oma vahel merelisi, puuviljaseid, rohtaimede ja puidunoote. Giorgio Armani Acqua di Gio por Homme on 100 milliliitrit. Bergamot. Roheline mandariin. Rosmariin. Patchouli. Giorgio Armani Acqua di Gio por Homme on lõhn kaasaegsele ja maskuliinsele mehele. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.